Croeso i Westy'r Cymro. Croeso Cymreig i bawb. Croeso Cymreig? Ie, mae pawb ar y staff yn siarad Cymraeg ac mae'r tyweli'n goch, gwyn a gwyrdd. Gwych! Dyma ein tro cynta ni yma. Dim y tro ola, gobeithio. O, rhaid i mi smwddio fy siaced i cyn ein cyfarfod ni yfory. Oes na haearn smwddio yn yr ystafell? Oes wrth gwrs, a bwrdd smwddio hefyd. Yn y cwpwrdd ger y sinc efo'r tapia air. Ardderchog? Mae'r tŷ bwyta ar y 5 llawr ac mae'r bar ar y 10 llawr. Mae yna olygfa hyfryd o'r to. Bendigedig. Dyma'ch goriad chi, ystafell 6-1. Da chi ar y 6 llawr. Ewch lawr y coridor ac mae'r grisiau ar y chwith. Grisiau? Lle mae'r lifft? Mae'r lifft wedi torri. Mae'n ddrwg gen i. O na, mi fyddai'n chwysu yn mynd i fyny ac i lawr y grisiau. Felly, lle mae'r pwll nofio? Ar y llawr gwaelod, wrth gwrs. Ond yn anffodus mae'r pwll ar gau ar hyn o bryd. Mwynhewch eich noson chi.